Komutanım geliyorlar. Ne yapacağız? Destek lazım bize. Hangi hafızı koruyorlar? Ben gidiyorum. Hafız! Keskin nişancıyı görebiliyor musun Hafız? Göster bana şunu yerini Hafız! Dayan abi ne olur! Göster bana onu! Sarı. Ne yapacaksın? Beni hapse mi atacaksın? Hı? İçimden geçen senin şuracıkta mezarını kazmak. Ama ne yaparsın, biz sizin gibi şerefsizce davranamıyoruz. Ya. Halbuki ben olsam işimi erkek gibi görürdüm. Zorlama. Beni gaza getiremezsin. Senin şuracıkta kafana sıksam öyle basit ölmene için müsaade etmez. Daha televizyonlara çıkacaksın Çolak. Gazetelerde haber olacaksın. Sorgulanacaksın. Ünlü olacaksın Çolak. Sen kaçırmışsın komutan. Ben zaten ünlüyüm. Konuşmayın bu soysuzla komutanım. Komutanı, sen bu askerlerin tasmalarını daha sıkı tut. Gevşek bırakırsan böyle havlayanlar çıkar. Bana mı dedin lan? Keserim lan gırtlağını. Dur, sakın. Aklınca bizimle oyun oynuyor. Ben seninle çelik çolak oynayacağım. Onlar bizim eserimiz oğlum. Silahsızlar. Eseri gibi davranacağız onlara. Geç. Beni başkalarıyla karıştırma Sarı. Ben aman dilemem. Merhamet hiç dilemem. Aklından ne geçiriyorsan hemen şimdi yap bitsin. Kalbimi sökeceksen şimdi burada sök. Fırsatın varken. Sökülmeye değer bir kalbin olduğunu sanmıyorum.
Hatta bir kalbin olduğundan bile şüpheliyim Çolak. Arayın bunları. Aradık. Herkes temiz. Ellerini bağlayın hemen. Oğlum niye doğru düzgün aramıyorsun adamı? Fark etmemişim. Çaylak, bunların donlarını bile arayacaksın. Tamam mı kardeşim? Şerefsiz. Durumu nasıl? Böyle giderse kan kaybından ölür. Acil bir şey yapmamız lazım. Komutanım, şuna baksanıza. Ne yazıyor burada? Musul Üniversitesi Üniversitenin malı mı? galiba. Ne bu? Bilmem. İlk defa görüyorum. Neymiş? Komutanım, ben bunun fotoğraflarını çekip Yasin'e atayım. Ne olduğunu bulur bu. Hayırlı bir şeye benzemiyor zaten. Galiba. Bizimkiler ne yaptı? Telefon. Komutanım neredesiniz? Ne yaptınız? Helikopteri istiyorum. Komutanım biz bittik. Pusuya düşürdüler. Kızı aldık ama Hafız yaralı. Ne demek hafız yaralı? Keskin nişancı. Hafız mı vurulmuş? Allah kahretsin ya. Çeviriyorlar etrafımızı. Mühimmatımız bitti. Kısıldık kaldık burada. Bana bak sakın teslim olmayın dayanın. Hafızı sakın bırakma Çolak bizde. Komutanım ne kadar dayanırız bilmiyorum. Hakkınızı helal edin. Alo! Geveze! Alo! Komutanım ne oldu? Vay, vay, vay. Orada mı bırakacaksınız ya çocukları? Yardıma gitmeyeceksiniz. Nasıl bir komutanmışsın sen ya? Arkadaşlarını ölüme terk eden bir komutan. Al lütfen elini. Kapat yoksa ben kapatırım çeneni. Kapat! Şöyle. Can çekişe çekişe ölecekler. Yazık. Bizimkilerin elinde kalacaklar. Sen benim elimde kalacaksın şimdi. Kapat çeneni! Ulan bizimkilere bir şey olursa kafanı sıkarım Çolak! Ne yapacağız burada? Çıkalım komutanım buradan. Burada ne yapacağız? Ne yapacağız bunları?